Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. Bueno, Diyos maray na hapon sa Satuya Gabos. Welcome sa programang 2D sa GB. Aldaw na Sabado. Petsa 10 na po ka na bulan na Hunyo. Anong Hunyo? Hulyo na po. 2021. Tangara ni Congressman Joey Sarte Salceda, kanikaduan distrito kang probinsya ni Nalbay. Tangaran man po ni Kuya Nalds Baldo, dyan sa kontrol. Ako po si Councilor Nong Dawal Kanman ito. Kasabay niya to sa paghatod kan programang ini an samuya pong pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Sa panginginot po ni Sir Justin J. Bolaños, ang samuya pong Chief Operations Officer. Kasabay po si Kuya King Reginaldo, the Weatherman. Siyempre yaman man po dyan, sinda Kuya Mundaen, Sir Ian Buena, Sir Toots Di Solo, si Kuya Willis Plana, and of course, ang sa Kuya pong Makuapo, Jos Barcelon. Kasabay niya man po dyan si Jean Rosandes, pati po si Carla Briones. Ang samuya pong admin, asin man mga muses, si Ate Erika saka si Ate Hazel. Kami po gabos, nangungumusta asin naglalaom na kamo po nasa maray na kamugtakan sa mga oras na ini. Ani ba siguro sa tuya ngunyan AM? Ang samuyang Angel, Angel of God, Angel Mustasa. Kadaklan ngunyan siguro nag-irinom-inom na nin kape. Asin na ipinagdudot-dot ang sarong mainit-init pang bagong haon na tulindoy. Aram nila ang tulindoy? Masirangon ba kayan ano? O pag ginapo ka kayan, nako. Daog pasay mo ang sinikada nin kabayo. Maray na hapon po. Siring sa dati po, ang samuya man giraray na pagtaon ni Diyos Mabalos sa mga frontliners niya to, lalong-lalo na po ang mga healthcare workers sa padagos pong pagtrabaho, pagtaonin proteksyon asin giya sa samuya, tangani pong labanan, ini pong COVID-19 pandemic. Thank you very much po sa Indoga Boss. Siyempre, kay Puan siguro na isabay niya at permis sa yung mga pangadjion, ang kaligtasan, siring man ang padagos ng pagkaigwan ninda nin maray na hawak, salud, tangani pong padagos man ang sa inda pong magiging serbisyo sa satuya. Diyos mabalos po sa gabos ng mga frontliners. Maray na po sa mga parantabay niya to, bako lang po digdi sa 2nd District, kundi sa bilog na probinsya ni Nalbay, siring man po sa bilog na mga riyon. Pati na po itong mga nakaantabay sa paagi po kang Facebook. Yung DCGB News Online.
Pakishare na lang po. Tanganing mahiwas po ang makaaram kan mga informasyon na sa tuya pong itatao sa inman po kamong lugar sa kinaban naroroon. Maray na pong tabi sa imo maniton nyo kay Primong Sawa. Diyan po sa Rapu-Rapu. Sa gabos ang parantabay niya to, diyan sa Nasipit. Diyan sa Malangto. Sa inyong mga lugaran. Bastang yaon sa Republic of the Philippines. Ayos na yan. So, at sa tuya po ngunya na programa, karugtong po inikan sa tuyang presentasyon ka nakaaging Webes na kung saan do pumagirumduman, maniton nyo, ang bisita niya to si Sir Mondain, pati si Sir Jos Barcelon. Nakasentro po, nakafokusan sa muyang iristoryahan, dumanbaga sa katatapos pa sa ng 2D, ano ito? 2D Edible Landscaping sa Barangay Project Season 1. Diniskas po kanduan niya itong bisita kan nakaaging Webes, yung backgrounder, siring man yung mga objectives and mga lessons learned bilang implementor. So pinagmawot po niya mo with Jos Barcelon and Sermon na tawanin na lugar ito mismong mga nag-participate. No? In this case, yung mga nanggarana may mga awards na na-receive tumampo sa manlain-lain na kategorya na pinag-discuss na nga ni kan nakaaging Webes digdi po sa proyektong ini ni Congressman Joey Sarti Salceda. So bisita niya ito ngunyan, sinda Chairman Kamutabi, Chairperson, si Chairman Rodel Padilla, kan Bariw Kamalig Albay, kan Sangguniang Kabataan kan Kamalig. Kumaray na po pala dyan po sa mga taga Bariw, sa pamilya Noiles. Igwang kwan dyan igwang pamilya Noiles. No? So yaon man po si Maria Charlene Mendoza, kanaman tao Daragalbay. Siya man po ang iski chairperson duman. And then si Jaymar Mendoza, yan sa Barangay Salvacion, Daragalbay. And of course, si sa mga nakalingaw kaini, si iski chairman, Mayling Acuñate, kan Barangay 13 Ilawod West. Ika po ang presidente kang iski Federation sa Legazpi, So, miyembro ka po kan Sanggunian Panlunsod. Councilor Mayling Acuña. Kaya doon sabi ko, familiar sa kuya sa Lalaugon. Tapirmi kung minsan pag nagmi-meeting baga sa PCL, diba? Yung nagtitiripon kita sa Philippine Councilors League, naiiling ta ka duman. So, welcome digdi sa programang 2D sa GB. Ngunyan pong Sabado. Tumadalagan po sa tuyang discussion since may limitasyon po kita digdi sa laog kang announcers booth, kaya ang gigibuon ta po, limitado po lang ang tawong allowed na maglaog digdi because of our compliance duman sa minimum health requirements or protocol within the context kan pong protection sa COVID. So duwa-duwa lang po muna ang sa tuya pong kakaulayon. Pero ang maragid ka ni Tabi Diyos, the same questions. Ade, tangani po na mailing tayong yung unity kan grupo na nagpartisipar duman sa 2D Edible Landscaping sa Barangay Project. So, yaon po didingon yan si Councilor Te at saka si SK Mendoza? Charlene? Ikaw pa lang ka mo Mendoza, digdiyo. Si Jaymar Mendoza, kan Salvacion, at saka si Councilor Mayling Acuñate, kan Legazpi City. So, tawan mo na niya to nin panginot na agada niya to nin panginot na panaramon ininduang na bisita niya to sa laog. Siguro ladies first, Councilor Te, maray na hapon tabi sa imo.
Kahapon po, Sir Nong Dawal. And sa gabos po na nagdadangog po sa Okay? Tipidon man si Councilor magtown in greetings. Ano? Si Jaymar naman. Ay, ano tabi kan audio. Okay? Sige po. Go ahead. Okay. Thank you very much. So, parehas man tipidon ano. So, primero, congratulations muna, ha? Congratulations muna sa panggana nindo bilang participantes digdi po sa project na ini ni Kong Joey. So, ang inot na hapot ko po tabi sa Indo, bagoan ang pagbali nindo digdi sa project na ini. Ano po ang sa indong pananaw or ideya man nungod sa agricultural production? Please. Jaymar. Sabi ko nga ni Kasubago, kadaklan baga kang iraon digdiong bisita niya to, hali dyan sa mga rural areas, no? Mga agricultural areas. Sabi ko nga ni Legazpi, isa pirang 70 barangay, mostly yaon sa rural areas, no? So and agriculture ang focus. So bago ka mo nakaparticipate digdio, pag nababanggit bagaan agrikultura o pag-uma, ano ang nalaog tulos na primero sa indong isip? ano po, yan po ang mga pero kang bako pa po pandemic, mas nag-focus sa physical activity. Siguro sa gadgets din po baga ninda, sir. Pero kang kunya na pandemic, nailing ko po sa mga may potential man po sa pagtanom po. Pero thankful man po kami na igwang arog kainin na project po si Congressman Jeda. Ano po, ako po kaya hindi man po ako sa apod po auntie. So, dahil po kang pandemic po garo na-encourage ko po sa mga youth ko po na magtanom-tanom para may makuhaan po. So yun, naging magayon po so impact kaining project. How about Jaymar? Pag sinabing agricultural production before this project, ano ang nalaog tulos? Sa kuya po kaya, since po na related man po ako sa pagtanom-tanom, ang barangay po naman po kaya, dyan po nagtatanom ang kabataan, lalo pa nagtatanom ng mga kangkong. Dyan po, dakol po kayang tubig po na dadaloy sa muya, kaya nainganyo man po kami na mag-intra na, lalo sa mga kabataan na gusto pong mag-intra at gusto po ninda na magka-adal kung paano magtanom, mag-alaga kung tanom, lalo na tinda po na hindi po tinda related sa mga pagtatanom. Ngunyan po, nung nagkaigwa pong edible landscaping, so nainganyo po sinda na magtabang, as in magtabang po sa kuya para mapagayon, as in magkaigwa mo po sinda ning kaaraman sa pagtatanom. So, madaling sabi, before the project, sabi nga ni Councilor Te, pero yung mga kabataan, mas focus pa sinda duman sa physical activities, yung mga sports Mga paliga. Kaya lang kang nagkaigwanin pandemic, pero nagkaigwanin shifting Iya yung po, sir. concern. Yes. Pagasin paliga, And then luminuwas itong mga plantitas iyo na po. ang mga kabataan pala, igwa man kumbaga igwa ki talent na magatama mga plants. So duman nagpuon ini yung ideyang ini. So kung sabihon parang may inherent na talent man ang mga kabataan niya to engage sa agriculture. Siguro sa mga inot na panahon, garo dahil lang natawang kahit ki-focus sa mga leaders niya na ang kabataan pala,
pwedeng maging puwersa diyan sa agricultural sector. So ang ginibo, based naman sa istoryahan mi kanakaaging simana, parang yung mga arog ka ng mga kalat-kalat na ideya kan mga kabataan, tig-aggregate ni Kong Joey, kaya luminuwas ini ong edible landscaping. Ayun. Okay, so parang nagkaigwanin panibagong challenge sa mga kabataan na luway na magbalik girare duman sa agriculture. Sabi ko nga ni sa mga programa ko digdio na gabos man kita gusto magkaraon, pero bako gabos gusto magtaranom. Di ba? So, sabi ko nga ni, ang agrikultura, anytime, kay puhan yan. Sa gabos na profesyon, ang pagiging farmer, ang puro aldo, pagmata mo, piga-patronize na kan society. Di ba? So, ganyan baga ang ano kan agriculture. Pagmata mo pa lang, nag-iisip ka na kung anong pamahawan. Di ba? Pati sa ibang mga ginagamit niya itong mga personal, kumisan mga hali yan sa mga plants. Now, so along the way, kang nagkakaigwa na po kamo ni na istoryahan, planning sessions, ano sa process, tanganin yung pinaka-the best idea, iyon ma-extract duman sa mga members nindo, na iyon sa indong gigibuhon. Paano, anong style or strategy yung ginibutabi nindo, SK Chairman? Ako po kaya, sir, kaigwa po kaming problem barangay bago po maano itong garden. So, aram man po ata kang gabos na ang barangay ko po sadit lang. Mhm. So, wala pong land. Pwedeng tanuman sa ano lang po, access. Iyo po ito, pero nagkakuha po ako private property na po ito sa compound goodness. So, tigkauron ko po sa mga SK ko kung okay po sir. Sir, kung mailing mo lang sir, so pinakainot ka to. Kadlagan po talaga siya sir. So, ma-effort talaga Mhm. kami kung paano may po ito giguhon na edible landscaping. Yung sir, so problema mi to land mi po. Iwan po kami yung mga SK ko man sir, pero grabe man po ang mga imaginations po ninda kung paano po ipapagayon sa garden. Iyo po ito sir na ibo mi man po. Tapos di mi man tiga expect na makaka third runner up kami. Paano mo tabi kagawad draw out sa ideya kan lambang saro? Siyempre, may mga kairibanan kita dyan na katuya bagang membro kang committee di silensyo. Paano mo draw out sa indang ideya? Pero sir, kaya kakasundo man kami pero parareho po kaya so idea mi sa garden. Kaya So may uniformity ang Opo. ideas nindo. Pero Oo. day man, wala man po nagkukura. Pero nag-agree man po sinda sa kada saro. Kaya madali lang po so pag iribanan mi po. How about you? Okay. Somewhere po, pig-urunan po muna namon. So, kung saan po kayo matanong kang sa edible landscaping po. Yan po, nagka-restauran po kami, kaya ba po si Kapitan Justo Jero Lumaba na mag-iram po muna kami ng daga sa subdivision po para patuloy po namon so plano po. Ngunyan po, pinayagan po kami sa diri po kang subdivision na pwede daw po duman magtanom kaya di na po kami ng problema sa daga na tatanuman po namon. So, nagkaigo ka mo ni parang resource kang inventory duman sa resource inventory sa community. Yes, Nag-identify ka mo ki area, pig-istoryanin do, yes po. in-engage indo so barangay council, to the kapitan, Opo. and then nabilog yung plano. Opo. Okay. So, thank you very much. Last question ko tabi, bako ini yung pag-arayunan kasimbaga, kundi piga agad ta sa indo sa indo pong mga ideya, tanganing sumanagan, tabay ng mga kabataan, magkaigwaman ni na information, manang mo di sa implementation kang project na ini. Ano? So, ano yung mga as youth leaders, ano yung mga pananaw primero na nabago sa Indo? And then, ano yung mga bagong experiences na pwedeng maging basihan sa next na pagplano ninyo?
kan mga programa, projects, and activities kan SK. Ano yung mga nabagong pananaw? Philosophical kang questions. Ano? Relax ka mo. Medyo, Kiko. ah, Gusto ko maging relax, no? Ano yung mga pananaw as far as yung dati kasi baga, ano po sa indo, anong sa indong panginot na pananaw bago so agriculture ining project na niyo. And then now, ano yung mga nabago duman? And then, yung mga lessons learned na pwedeng maging pasihan kang pag-planning nindo next phase kan sa indong kumbaga mga programa, mga projects and activities. Taon-taon yung music mo na. Na-compose na kayo sa ano. Sige. Ano sa nabago? And then, ano yung mga lessons learned sa pag-participate nindo? Para sa ako po kaya dakol po na gumawa na dahil po pagtatanong po. Pero sir, kaya taman po pala na dain na po bakal less cost po. Pag urual daw kaya taman po. Pero dahil sa edible man po, pag minsan kaya sir, late na kaya ako nagamata. Tapos, dahil po sa edible, nabago po sa ko. Pero dapat yaon ka na sa garden na atab. Syempre, Nabago yung biological clock. iyo po. Tapos, iyo po ito. Pero kami pong youth, dahil sa COVID po baga sir, pero nagkararayuan po kami, di na kami nag-iirilingan masyado. Dahil po sa pag-edible landscaping, permi na po kami nag-iirilingan. Dapat permi kaming yaon sa garden. May venue. Opo, na dapat puro daw kasi kasuhon mo po sa garden. So, gabos man po kaming youth duman sa nagtatarabang sa barangay. Pero gabos kami, nagbara gusto. Tapos, nakulon po kaming naukudan sa pagtanom. Halos po kaming youth duman sa barangay. Di man po tao nailing ko man po puro lang gadgets, sir. Yung ito so physical Paano pala na-employ nindo sa gadget duman sa indong activity sa edible landscaping? May mga gadgets ba kamo so reporting, Opo. monitoring, di ba? Opo. Nagaramit na kamo in IT? Di ba? through online. Ano po So, dito? sa akong Oo. Entry po. Google. Yan, no. Opo. So hilig kan youth na i-mainstream duman sa Ayun po, project, sir. di ba? Opo, sir. And I think I would suggest na more on more on pahiwasonin para rumon paan paggamit kang technology Opo. pag-abot diyan sa edible landscaping. Ano po? Kasi pag minsan man, sir, dahil man din po sa gadget, man nakakuha po kay idea. Arog po ka itong nakakuha ka pong mga idea. Paano mo i-design so pag-landscape. Tama. Kasi Iyo yung po. practice Opo. na pagkuhaan mo nin theory na pwede mong i-improve later on. Kahit, sir, so pagtanong baga, paano so kaya Yeah. garo may tabang man. Pati yung documentation, ano? Yes, sir. Kasi kailangan din po sa So, mailing accomplishment mo duman report. sa inso positive, sa inso negative, Iyo po, tigre-review sir. nindo yung documents nindo. Thank you very much, Tabi Kagawad. Jemar. Okay na. Okay na. I mean, ano yung kuan mo, yung na bagong pananaw sa imo? So sabi po nga ni Press na kaya man pala ning mga kabataan na makilahok sa mga na pagtatanom. Ngunyan po, grabe po sa pagbago na pag mata mo, diyan ka na sa tanuman, magabaribe ka, always ka daw arayo ang pigasaguban, kaya para mapagayon man po ang tanuman. Siyempre, sa mga kabataan, yato na po sa ginibong exercise na pagkaaga, pagkahapon, no di na sila nagparadalagan, kundi pagpadaplos sa pagtanom.
Ngunyan po, imbis na gadget ang kapot ninda, ngunyan po Kumbaribi. Well, mga show. imbis gadget ang kapot ninda, nga na, ngunyan, ang Brigadera. kapot ninda, pala, regadera, para at least, mabago naman ang sa indang kagustuhan po. Okay. So, ano ang nahiling nindo na pwedeng gibuhon sa next season? Ang recommendations nindo for the next season? Bahala na si Diyos. Siguro sir, mas mapaano pa sugar. Pagayon pa po lalo. Tapos, mas dakol pong harvest. So parang the Diyos tabi ang recommendation is i-expand. Pwedeng maglaog na nin preliminary production phase o commercial phase, di ba? Para may income yung mga youth. Sige, thank you very much po sa inyong Thank duwa, you po sir. sa inyong pong panahon and very sincere and practical answer sa mga abot ko. Thank you po. si Councilor Rutin, naghangos pati kay Raro. Okay, thank you very much. Thank you po sir. Iba na po kita ng 35 minutos, makalis na po na alas 4. So iba pong mga kiribanan niya itong bisita, pagkatapos lang ka nagkapirang pagiramdom. An oras hatod sa Indokang San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo protektado sa tulong ng United Home Products. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to per serve of Tibay Resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki butika. No approved therapeutic claims. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.pcmicron.com
www.facebook.com/albaycomputer. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Joey? Pirmi ako na. Pirmi ako na. Tatagal po kaya na. Bueno, balik na kita digdi sa ikaduwang portion kan sa tuya pong programang 2D sa GB. Ngayon pong Sabado, petsa 10 kan bulan na Hulyo 2021. Kadagos mangyari ta magurulay-ulay, urulay-ulay. Manungod po digdiyo sa magayon pong project ni Kong Joey. Ini pong 2D Edible Landscaping Project sa barangay. Siring kaninot na parte. Tiga po kita ni na bisita. Aanyaw po digdio yung chairman kan SK dyan po sa Bariw. Na iyo po ang naging champion. Siring man ang from Namantao, Daragalbay. Si SK Chair Maria Sherlane Mendoza. Kaya palang kapandok siya ni Maine Mendoza. Thank you po. Bago po kami magurlay-ulay, kinukumusta ko muna si Cha Ruth Ardales dyan po sa Sipi, Daragalbay. Hiring man si Ate Clars, pati po si Manay Mili dyan po sa Our Lady's Village, dyan po sa Bitano. Maray na hapon tabi sa Indo. Siring man yung mga nagantabay sa tuya sa Facebook via DCGB News Online. Pakishare na lang po. Bueno, 43 minutos makalis na po ang alas 4. Punan yatan sa tuyang pakipagulay. Di po sa tuyang mga bisita. Maray na hapon tabi sa imo, Madam Sherlane and Sir Rodel. Good afternoon po sa inyong duwa. Good afternoon po, sir. Pakipindot tabi ka sa irarom kan lamisa. Igo dyan kigaro puti na switch. Nailing mo. Yan. Yan. Marahay na hapon po, giraray, sir, no? Yugon mo ang pang-FM pala ng boses mo. Sige. So, Rodel, ano ang pagmati ka naging champion? Ogma po. Ano pala so na-receive nindo? Bilang... ang na-receive po namin na minor awards, iyo itong beautifully nourished crops na kangkong, tapos yung creativity resilience,
garden, tapos yung highly accomplishment. Ano sa premyo sa Indo? Ano sa award sa Indo? Yung premyo? Yung prize? Yung tricycle po sa champion. Yugun mo. Tapos Tricycle. cash. Igwa ka na. Sana all. Igwa ka ng tricycle, igwa ka pakipang gasolina. Ay, kaso nga po tayo tatawag drive. So sa Indo po Sherlyn, ano so na-receive nindong Yung sa mga minor awards po, most highly accomplishment report po yung AR report namin. And then most nourished crops, pechay, and then yung kangkong po. And then yung major award which is the first runner-up po. ano so prize nindo? Yung sa mga minor po, tig 2K po yon. At saka yung sa major po, 100,000 worth of tricycle and then 10,000 cash May po. tricycle man ka mo? Yes po. Uy, yugun mo. Di pwede pa lang kang mag-convoy ka ni Pauli. sabi ni Rodel, dede siya ito magmano yung tricycle. So, nabanggit nindo ining kangkong. Ano sa English ang kangkong? No idea, sir. Mahina sa ganyan. Ani ba, anapod ka yan is... Yung tinanim namin parang upland. Upland kangkong. Opo, upland kangkong po. Ani ba paano, anapod ninda ka yan is swamp cabbage. Nya kung upland, ay man swamp duman, di ba? So, bako sa swamp cabbage. Baka sir, English na yon kasi upland. Upland. English na. Upland kangkong. So anyway, kasubago siguro na dawg nindo sa kuyang primerong hapot. Kamu na ang bahala kung si Sema Inot, pero mas magay siguro, ladies first. Wow. Mas relax ka mo kaysa duman sa duwa. Mas jolly. So, sabi ko kasubago, bago ini ang 2D edible landscaping sa barangay project, ano ang sa indong pananaw sa agricultural production? Pag sinabing agriculture, ano ang inot na minala o tulo sa isip nyo? Bilang mga kabataan, ha? Apa. So, ako po, bilang sarong kabataan, ang perspective ko po sa agriculture na word is cultivating the land. Pero before pa po talaga ang nasa isip ko is, ang paraoma or ang pagtanong po is dipisil na gibo or trabaho kan sarong tao. Which is throughout po the project, talagang matud po na talagang matanglay na every morning magdidilig ka. Tapos kinahapon na naman magdidilig kung wala talagang rain. Tapos ang ko man po is before pa itong project na to, talagang ako po, saludo na po ako sa mga paraoma. Ang sabi po nga ni Ibaga, ang farmers, kaipuhan taurual daw, takot taurual daw man nagkakan. Ako po ito, sir. Okay, tama yun. Kasi, alimbawa, kung ikaw, kaipuhan man abogado, kung may kaso ka man lang, di ba? Yes po. Kaipuhan man doktor, kung May maghilang sakit ka. lang. Kaipuhan man mga professors and teachers, kung maadal ka. Yes. Pero oral daw, kaipuhan man paraomat, halos, Opo. ba nga ni sa tuya, minuto nagkakao. Yes, sir. Ha? Di ba? So, ikatabi, Rodel, anong sa imong ideya pag sinabing agriculture? Yan, maray na hapon po giraray sir nung pag sinabi po baga na agrikultura, syempre, unang-una naglalaog dyan, lalong-lalo na po sa kuya na syempre kabataan po baga. Syempre, mapagalon po baga na igwangan po baga kita na kanta na ito bagang maghapong na kayo ko. Nagtanim ay di biro, maghapon ka na kayo ko. So, ayun po. Syempre, bilang youth, para sa kuya, siyempre, dahil man ako masyadong tatao sa ang agrikultura na so papa ko lang ang po ang nag-agricultura, dahil nga po ang pigpapadudod duman. So, para sa kuya, yun po ito, mapagalon talaga ang agrikultura. Pero, igwa po kita dyan ako ko ang pagdilihensya po baga sa agrikultura na iyo man ang nakakatabang sa tuya sa pang-araw daw na itong panggastos ng buhay. So, an iba nga ni baga dyan, kung aram nindo ini na may mga magurang na sasabihan ng sa indang mga aki dahil nga ni sabi ni Charmaine mapagalo na trabaho ang pag-uma. Kung minsan baga sabihan na nga ni kan mga parents niya to na ka ngayong maray, dahil ka na mag-arap sa kuta para uma ako, di ba? So, ano ang siling siring ka na pananaw kan sa tuyang mga magurang? Sa akin po, mali po yun. Kasi, ano man po ang ikakasupog or ano man po ang yaon sa pag-oma na yata da ininda pwedeng itao or ipamana sa indang mga aki. Isipon na lang ninda, sir, kung kita gabos professional, wara mo ya magdut-dut kidaga para magtanom, daing kita makuha pagkakan. Makataw ba ang doktor? Daiman po sa pagdedegrade.
or pag-ano sa ibang profesyon. Pero ang para OMA po talaga, kailangan po natin saluduhan sindata. Ito po ang sutig sabi ko, kung daing sinda, wala po kita kakaano sa oral daw. Tapos ngunyan baga tabi Rodel and Charmaine, ang data, ang edad kan para umangunyan is 56 years old. Dahil na Yes, sir. kinagsusunod. Mm-mm. Kumbaga, nasa panahon na kita na, kumbaga, pasulnok na ining productive force na ini o sa Opo. sa satuyang agricultural production. Kaya timing na may mga programang siring kay niyo na kumbaga piga attract ang kabataan para balik lupa. Parang- So saro yan sa mga kampanya. Hindi plant. Kung sa construction may build. Igwa man in plant. So, nagtutubo daw ka muna ini yung project na ni Congressman Joey. May significant na, kumbaga, step tanganing yung mga kabataan arog sa Indo, arog sa tuya palan. Ma-attract sa agriculture. And ano sa parte kay itoong sa design kan project na ni Kong Joey, anailingin dong pwede pang i-develop tanganing mas dakul na kabataan na ma-involve sa project na niyo. So, ikang winner, sige. So, po baga to. So, sa barangay may po baga ang Sir Nong na iyo talaga ang sentro kang agrikultura. Siyempre, may mga nailing pa man ako mga kabataan na nai-imbuelto sa pag-agrikultura. At siyempre, tapos, so, siyempre, kaya ko lang pasalamat ini kay Kong Joey Arte Salceda kapag implement niya kaining project na inita. Ang mga kabataan na imbuelto na din sa agriculture. Then, nasasanay pa sila, nadadagdagan ang idea nila sa paggamit ng mga organic fertilizer, which is good both human and plant. So mas nailing mo duman yung technology. Opo. Na non-destructive technology, yung organic or sustainable agriculture strategy. Ikatabi, Madam Charmaine. Sa amin po, sa kaso namin sa barangay, pero hindi naman kami urban, nasa rural naman po kami. Ako, feeling ko lang po, ang sarong kabataan na i-involve siya sa agriculture if ang sa iyang magurang is into agriculture. Pero ang nakikita ko po kaya sa ibang kabataan, pag sa family ninda daing involved sa agriculture, di man sinaduman ma-involve. Which is, yato po ang tigtaawan focus ko sa paghanap po ng participants. Muya ko po, tig-aran ako po sa OSY, to mga kabataan na talagang parang zero knowledge po sa pag-agriculture. Tapos, maski man po ako, honestly, di po talaga ako into agriculture. Tapos, sa paglaog po sa ating proyekto, naranasan ko man po. So, buhay na magtanom, mag-alaga yung mga pananom, which is very good po yung ko ni Kong Joey, ta na-encourage po kaming SK and then sa mga constituents po sa amin na community. So, parang naging panalmingan Yes po. or mirror kan community na ang kabataan pala, pag tinawan mo nin chance and opportunity na mag-engage sa halimbawa sa agriculture, other than the stereotype na kan SK, mga projects, di ba? More on sports, Stereotypes nila. sports, basketball. Lahat lang daw kami pa basketball. Pag summer, puro basketball. So, ang lessons na nahiling talidio is the youth has the capacity to engage in Yes po. agricultural production. Only that, siguro may mga dikit-dikit man na problema. Halimbawa, ano ang pinaka-problema nindong nailing? Tanganing ang kabataan. Duro-diretso sa indang engagement digdi sa sa project. Ano ang mga kadipisilan, and then ano ang pwedeng gibuhon tanganing maigpawan yung kadipisilan na ito. Siguro po ang niyan po baga nasa modern panahon na kita masyadong na-involved masyado ang youth sa technologies, lalo na kaka-online games, the Mobile Legends, mga ganyan. So, siguro po ang nakikita kong solution, more encouragement sa youth kung ano po ba talaga ang purpose ng agriculture or kung ano po ang purpose natin dito sa buhay ng pwedeng magamit natin sa agriculture. Kasi
without agriculture, hindi po tayo mabubuhay. Kasi unang-una po, ang first source po baga ng kinabubuhay natin is food. So ang food, nanggagaling po siya sa agriculture. So more encouragement sa youth para mas lalong ma-involve ang youth sa agriculture, pagtatanim. Carmen, ano ang problemang nahiling mo? And then, ano ang dapat nagibuho? Ang pinakaano ko po talaga is, syempre, ang perspective kan sarong youth. Kasi, maski man po maghapon ka sa technology kakakampang, kung ang perspective mo po talaga magayon, parang kaiyan, ako po, into technology ako, pero kung ang perspective ko po, magayon ang perspective ko tungkol sa agriculture, pwede man po, i-balance ang pag-ano, kasi di mo man po talaga maaalin na ang mga youth nga na mag-engage sa technology kasi dyan na nga po nag-ano ng learning. Kasi wala naman po pagkakataon na face-to-face. So, ang para po sa ko, ang pinaka main problem is yung pananaw kan sarong kabataan. And then, siguro po, kung ano man ang maging dalan para po, mas maging ang perspektiba ninda sa agrikultura, siguro, isustain po kung ano ang mga dapat isustain ng mga proyekto manungod po digdi sa agrikultura. Okay, thank you very much. Yung sasabi ta Pirmi na technology, yung gadgets, no? Pag sinabing gadgets, yung lalong-lalo na yung information technology equipment or gadgets, no? Duman baga sa implementation nindo, ang monitoring and reporting, ipaagi na sa Google Form. Google Forms, Yes no? po. So, di-enjoy duman yung mga mahilig sa technology, sa gadget. So, agriculture and gadget, pwede palan na Yes. pagsabayon. In fact, may saro akong kamidbid, I think he was the retired vice president ng Smart on Marketing. Nag-istoryahan kami kayan, paano i-mainstream yung information technology sa agriculture. May barkada man akong sarong Japanese, human yan ang ano niya. Ako lang sa agriculture, kundi sa tourism, education, health, i-mainstream yung yung IT. Itong amigo kong from the telco, ang sabi niya, we can come up with a collaborative engagement na kung saan, halimbawa, yung planting map, igibuhan mo kay application. Diba? So, maaraman mo na soil A, soil B, tapos season A, season B, kung tag-uran or what. Maaraman mo na ano yung mga plants na pwede dyan sa panahon na yan. Yes. Duman mo na mahiling sa application. And I think, ang mga kabataan, pwedeng mag-ibo yan kasi mahilig nga ni sa gadget, di ba? Yes. Ang pag-ibo ni nanapod ka, mga Kung applications o programs. Opo. So, based naman sa experience ninda sa agriculture, pwede sinda makadevelop nin mga programs na magagamit man kan. Bako lang ang kabataan siguro, kundi mas kisisay man na gusto mag-engage sa agriculture. Yes po. So, ano ang sa indong nahihiling na pwedeng i-improve para madara duman sa season 2? Ako muna. Sige, ako gusto ko po talaga, actually hindi siya i-improve, pero ipagpatuloy yung organic farming. Kasi, di ko lang aram kung GMO ba ang tamang term sa mga tigralaag po ngunyan sa mga pagkakan. Which GMO. is, opo. Yung mais dati, may mga, parang anong tawag dyan? Hindi buo, yung mais po baga sir, parang may mga bungi-bungi. Tapos ngunyan, mahihiling mo, talagang full ang mais. Then magtataka ka bakit. It's because of the technology. So ngunyan, tabing nagtatara naman lang kata sa community, ang nakikinabang man sa ang mga tao sa community, why not make it talaga organic? Para aram mo na ang ilalatag sa imong kainan, talagang daing insecticide, pesticide, or whatever na makakaano pa sa health. So, much better po na sa gabos po na taranuman talagang i-pursunin sa organic farming. Okay. Organic farming. Sustainable Yes po. agriculture. Yes po. Rodel? So, ito, parehas man lang po, sir, kasi ang organic po bagan, safe na safe siya, lalong-lalo na sa mga taong masyadong healthy, conscious. So, para doon, magiging safe ang pagkain nila kasi organic siya, hindi siya delikado sa katawan. So back to nature. Opo. Yeah.
So, magayon pa ko tang pag-uristoryan niya to, kundi inabot na kita kan sa tuyang para mientras sa pamaaram. Sa Monday. So, sa indo pong ano, sa indo mga parting words, sa mga address nindo sa mga kabataan niya to. Ikaw naman mauna. Ayan. Enable to reach our goals, we must trust the process with perseverance and courage. No matter what you're doing, put a high percentage of commitment and don't hesitate to collaborate with everyone that could help. A good leader is not an elite, but instead should be good for everyone with a proper mindset. Okay, so hararumon. Nakaka-tense sa English. Okay, Charmaine. Dain ako ma-English. Okay. So, sa akon po, sa mga kabataan na nag-aano, dai po ninda tawan ng stereotype or stigma ang sarong paraoma or ang mga into agriculture. Kasi ini po talaga mahalaga po, dahil lang po sa mga kabataan, kung di po sa gabos na tao, di po sa kinaban. And then, alinon po, so, stigma na pagparaoma ka, iuson kang tao. Kasi, isipon ninda, kita nagbabayad sa inda para makakan kita. Tapos, kaipuhan po na talaga magpasalamat sa inda, saludo po kita dapat sa mga paraoma. Yato lang po. Okay, thank you very much, Rodel. Ang nag-champion po from Bariu, Camali Galbay, si Rodel, ano nga ni sa apelyido mo? Rodel Padilla. And kay Madam Charmaine Mendoza Kanamantao, first runner-up. Po sa 2D Edible Landscaping sa Barangay Project. Thank you very much sa pagbisita. Hopefully sa mga masunod na aldaw magiriba ng pamanggilaray kita and mag-uristoryahan manungod kan man lain-lain ng mga proyekto kan SK. Makulang siguro ini yung edible landscaping kundi any other project na sa iling niyato makakatabang sa tuya pong mga pagiribang mga kabataan. Bueno, sangaran sa ulit ni Congressman Joey Sarti Salceda. Sangaran ka mga pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Pati po kan mga naging bisita niya itong mga SK persons, chairpersons. Siringman, sangaran ni Kuya Nalds dyan sa control. Ako man giraray si Councilor Nong Dawal kan man ito, nagsasabing mapasaindoan ka to ninunganin kagurangnan. Aram, bye-bye. I love you so much. Sa indung nadangog ang programang 2D sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng